Yiminyaka engamashumi amabini anesibhozo umama UNolusapho Dukiso waseMphimbo eNgqeleni eMpuma Koloni enyanga abantu abatshileyo. Lenkosikazi engazange iwuyele esikolweni lomsebenzi ixuba amayeza ewathenga kwiiPharmacy eziphambili ukunyanga izigulane. Kuleminyaka imbalwa igqithileyo uqale ukunyanga nezifo ezinobuzaza njengomhlaza, kodwa akafuman'inkxaso nangona esithi inyawo zinodaka equq'ebuyelela kwii-ofisi zeziphathamandla kweli phondo. Umama uNolusapho wabona kuye ukuba uyakwazi ukunyanga abantu abatshileyo emva kokutsha ubuso neengalo ngo-1995, nalapho wathi wathenga umxube wazinyanga. Ngoku unamagumbi ambalwa ukulalisa izigulane zakhe ezinezifo ezahlukeneyo. Bayancedakala abantu, isitsuku bayancedakala abantu. Lonke lilizwe liyakhala, obezile ucele omnye athi khawuncede. Ikhensa kuwesi uba isa kuqala isesibelekweni, uyayiqonda? Uthi umntu uNolusapho ndincede ndihlangulekile kwikhensa. Umama uNolusapho uyifunda ivaliwe, abona isigulo umnikazi waso engekathethi, kodwa akalwenzi utyando. Esaqala nje endixelele uba ibele lam lineqhuma phangaphakathi, mhlawumbi andikalikathuthumbi. Ukumbamba nje kwam sendisazi uba mna yikhensa lena. Uyafika omnye umntu apha eoparishiwe ibele, ayiqonda? Ufumanise uba laa nyama iye yavuleka seoparishiwe, qonda? Andithungi ngokwekwam, ndithiwa ngala mazwe ndizawadibanisa, ndithambise phayana, ndifake phaa. Izigulane zakhe aziwuvali umlomo. Ndanditsana indlu, ndeva ke ngabantu uba ukhona umama oncedayo apha eMphimbo. Ndazofikelela ngaloo ndlela, kodwa ke sendisuka kwiindawo zoncedo izibhedlele. Umahluko mkhulu mkhulu gqitha sesi. Utyhola ngelithi amagosa esebe lezempilo eMpuma Koloni ayawazi umsebenzi wezandla zakhe, kodwa akafumanekanga ukuze aphefumle. Uyabulela uhealth uba siyabulela ngawe Nolusapho osincedisayo. Yandiva uze khapha besebebhisho abakhulu. Ndiyacenga noba ngumphi nomuntu omakandichole, isayithi ndinayo. Kunani khona uba ngu7 rooms, kunani khona uba ngu4 rooms. Andisebenzi kakuhle kumzumtulo, ndiyakhala. Ethembeni lokokubana azikuwela phantsi inyembezi kamama uNolusapho kuba zisathontelana ukungena iimfonomfono zisuka mbombozone zeli abantu befuna uncedo lwakhe, ukanti ulugqithisela kubantwana bakhe ulwazi lwakhe lwamayeza khona ukuze baqhubeleke nokuncedakala abantu nokokuba yena akasekho. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eMphimbo eNgqeleni.